Horas madihamua manami dohot inanami, nani haholongan itu hatta Jesus Kristus. Pajupang musehita marhite sada program ima sulu-sulu dohatam. Na pinatupani Gospel Light for Indonesia, ia ausad diri evangelis MC Majutak. Songon menguduti ima renungan marudut naung tapukka di minggu naung salpu. Ima taringo tu pitu haruhaun na hinagihon ni Jahuba di bata na tersurat di bagasan Poda bidu onom ayat 10 rodi ayat 10 sia. Di bagasan sadarion ima dila pergap-gap. Molo di minggu naung salpu ta persiajari ma ima taringo tu mata hagijangon manang gijang ni roha. Di alomohor rohani di batado hita. Asa mar serep ni roha songon Jesus Kristus. Jada bui matutu hita mar serep ni roha molo nungamian Jesus Kristus di hita. Jadi amanginang somal do mungkin tabigi hata nama dok berbohong untuk kebaikan itu tidak masalah ninna. Alai dohonok kuma sadariona manginang tetap doi masalah. Sadia geleng petaho sada gabus ho doi gabus jala dihagigihon Jahoba di batadoi. Tarsurat doi di bagasan sada patik nasian 10 ima nama dok unang homar gabus. Jadi amanginang dihagigihon Jahoba di batadon molo soboi do pitaida mungkin ahado dampak nion alai om mata rimang-rimangi amanginang. Songon na tarsurat di bagasan buku Yohanes bidu welu ayat 44 didok madisi songonon. Nama rama tu sibolis dohamu jala sinakap ni rohani amamuna do naing patupaumuna. Si bunuh jolma do ibana sian mulanai dang tidang ibana di hasitongan. Aidang adong hasitongan di bagasan rohana. Juppa di hatahon gabus na diri na hiad ma di hatahon disi. Ay pargap-gap do ibana jala amani gap-gap. Siana ito na manginang boy matakas idaota ise do na tapayhut-ihut ise do na tauluy molo taula dila pargap-gap. Molo tungpe naing tardok gabusi gabus tageleng hot doi gabus jala digahagigihon Jahoba di batadoi. Alani ia manginang molo de batado si oluatta molo de batado si ihutonotta unang marhita merdila pergap-gap. Songon natarsurat di bagasan buku Matius bidu 5 ayat 37 songonon maridok disi. Songonon ma hata muna ulu anggu ulu dang iya dang nasa nagadda siani sian najahatidoi. Amanginang tantangan don si ganupari di hita. Di pargulmiton ningolutta di paradopod do hita do pilihan-pilihan jongjong do hita di hati goran Jesus do taului manang sibulis manang najati do. Amanginang molo si holdo rohamuna laho makatidakon hasitongan lao mangului Jahoba di bata dang tarula hamuya manginang molo sian gogomuna molo sian dirita dang tarula hitai alani ikon miado hasitongani ima Jesus Kristus di bagasan rohata Roma hita tu Jesus tajakom maibana asa bongo tibana tu bagasan rohata asa bui hita maka tidakon hasitongan molo ulo tahatahon maulo molo daong tahatahon madang.
Na sana gadda siani, sian na jahat doi. Sai de batama, mangurupi hita, mangula hossa. Amin.